Nakuha sa dusan. Hop. Bulas na trap. Bulas ang dusan. Hold by official referee. Minutes na minutes. Kirip. Nagtira si Kes. Wala. Basta. Bulas ang dusan. Shout out da sa announcer namon diri nga Tikalon. Musta announcer na Ilonggo Tikalon na. Astilio nagkagalas ang bola. Mahinig-hinig ang ulo. Impasa sa Italon. Dos yards. 2 points on our toss. Number 77, Luka Doncic. Local lang sa local na Doncic. Tikalon sa imo ba? Hybrid. Kidet. Nabantaan ni Astilio. Sa Italon, nagbalik-balik. Naagaw sa numero 17, Luka Doncic. Ikadal kong bola, ginapagintang pasahan. Ba-viral ka ngayon. Kinarap, pasa sa kalbo. Kalbo numero sa ko. Wala. Kanina niyaran. Arang yun. May pinasa kalbo. Pinasa kalbo. Kidat. Balik-balik. Hop, good. Hop, nakagawa kita luwa. Luwa. Nagsayang ka sa pasan. Hop, short stop. Wala. Offensive pa. Offensive rebound. Kidat. Jump shot. Wala akong Japon. Hop. Wala din gyapon. May din na, may gyapon pa rin. Laktan. 14 seconds shot clock. You're time. Hop. Ay, nakuha. Nakuha. 8 nagadagan. 80 km per hour. 80 km. Kulot. Kulot. Kay si Vincent. Tumira. Wala. Rebound. Castillo. Pelgent tumbat. Wala. Hop. Mayroon tayong foul. Sa foul rep. Number 27. Foul. First personal foul. Tito Counts. Tumataw sa bola. Ara ka 30 ka Tikalon ba? Pinasa sa numero 12. Tirayin mo ba? Yung bola. Wala. Isip-isip ko na. Isip-isip lang. Oh. Execute. 5 seconds shot na. Secure. 3, 2. Reset na. Erowas mo na. Yun di pong Pagkita sa iyak o pod. Yung panisagwa kay Kidet. Nagtira sa test. Kidet, yes! 3 points. 3 point, 4 kidip. Bayalaksan, point. Pag masakit ang katawan, tumatay, magkalaksan ka na. Number 10. Tumira sa pinasok sa numero 12. Tumira 1. 17, local Doncic. Try intercept. Pinasa kay Kidet. Kidet na break. Ara ang balik-balik. Balik-balik. Numero 2. 2 points kay Kidet. Number 7. Pinasa kay Tito. Ang pagsalalon mo, veteran rule. That's already 50s. Tira ang galaw. Astilio. Sakay Prekalak. Prekalak. Ara kay Vince. Vince. Pinasa kay Aaron. Aaron. To Samson. Samson. Ya, agaw ni Local Doncic. Ara naman si Tito. Pinasa kay Tita. Tita. Wala. Rebound by Aaron. Numero 8. May pinasa kay Samson. Samson shot. Jump shot. Yes. Kumpare ko na. Pre. Kung ano-ano lang ginapinang hambal ba? Numero 12, nagdala ng bola. Lumayo, dribble. Pagdanlog, hinay-hinay lang. 10 second shot clock. Numero 1 tumala sa press. Yes! Gamit niya na yung shooter niya. Gallardo! Shooting niya. Kidet, inahapo ng bata. Nagadala ang bola si Kidip. Hinay-hinay lang. Kakay ni pagkapon. First over. Nasa kay Aaron. Tutok Aaron. 10 second shot clock. Castillo. Ay violation. Kicking violation.
Same ball position. Astilio. 8 seconds shot clock. Samson. Same ball. 10 seconds shot clock. 10 seconds. Substitution. Lacorte. Sulod. Toto Arod. Buwa muna. Astilio. Benz. Benz in a Pasok. 2-minute shot. 2 points by Ben. Score. Inilong ko na yung 9-7 in favor of. salita. Akala mo nakaintindi lahat. Nakagaw ni Kidet. Kidet na kay Sanon. With a top board pa. Delgado. Pinasa kay Kidato. Kidato. Kidip. Inaharas ni Samson. Samson, may pinasa kay Minis. Minis, pinasa sa numero 1. Numero 1, nagtira sa 3 sa kuha. Wala! Nakuha! Fast break to Kidet. Kidet! Yes, 2 points, Kidet. Shoot mo na gyapon. Numero 1. Pinasa kay Tito. Pinasa kay Kidato. Kidato sa ilalim. Wala man Japon. Ah, gyapon. Kidet. Wala. Kidet. Naribaw ni local Doncic. Local. Local Doncic. Nakaloka kasi. Doncic. Numero 3. Wala man Japon. Nagaw. Astilio. Pasplit to Kidet. Last shot. Kanila pa rin bola. Ball position sa Alcala. Substitution. Kidet out. Nabangko. Silod. Ba't binangko? Kulot. Makorte. Binalik kay Kulot. Bang! Bingo. Nabangko. Score natin 16-7 in favor of Altarap. Pinasa sa 12. Alas 12. Execution. Pasang dalam. Para sa first. Number first. Sinapaw. Sinapaw ulit. Numero 28. Wow. Substitution. Nitura. Si Castillo out. Jimenez, una matira. Sabay-sabay, sarang na. Counted. 24 ano yung kapiligo to? Number 24 yung kaya sa kapiligo mo, Jordan, Kobe. Hindi ka mo. Okay, every ball. Last foul, nasa basket. Counted. Last foul. Foul plus sa basket. Higato. Bonus shot. Yes, masuk yan. Substitution. Now Regilia. Here, Castillo out. Lumaco. Dribble, wall. Nagila na sa bola. Ipasa kay Lacorte. Lacorte, ipasa kay Samson. Samson, pinaktigan ng mga upod. Hindi pagkatigil. Ipasa kay Benz. Benz, hop, nagkagwadua. Ipasa sa italong. Balik sa gwa. Tira. Wala. Na-rebound. Last time. Tara. Dusa. Remaining time, 2 minutes and 23 seconds. 3 seconds violation para sa team Dota. Numero 24. Rodi, smile ka naman dyan. Umot. Pinasa kay Lacorte. Tupira sa kwa. Uy, sayang. Rebound defense. Offensive rebound.
Setback, wala. 10 seconds, yes, yes, 2 points. Counted. Time, 2 minutes and 24 seconds left. Number 3, 2 minutes. Pinasa sa kay Kobe. Pinala kay Doncic. Grabe yung player ni Kobe sa kay Doncic. So, tayo na. Traveling. Big Maring. Dito. Number 3 ha. Substitution. Number 3, Jimenez. Tulog. Pagkita na sa bola. Daw sa Pinas lang kami ba? Tira sa ball. Lupang ko. Wala. Wala, rebound. Rebound sa kamera 12. Hinaharas ni Lupang ko. Kitato. Dumiretso. Yan. Counted dyan. Kitato. Score. 30 minutes yan. Nagtibo na mo. Tara. Sa 1 minute at 23 seconds. Kulot. Pagkita sa bola. Impasa kay Laronella. Impasa kay Kulot. Ang isipin nagbabuhat. Impasa sa dalom. Last pa. Stop la corte. La corte, number 28. Basta. Número 12. Crossover. Crossover na ako. Basta sa ilalim kay Frank si Retrabale violation. Called by referee Larido. Foul, 1 minute and 10 seconds. Score, Edwin Cartier, in favor of Altra. Lorenilla, to Lacorte. Lacorte sa pa, wala man yaman. Naribaw yung Doncic. Doncic, pinagdalak bola. Hindi na magic. Doncic, ipagwagawin ng magic hand. Doncic, to Kobe Bryant. Kobe, Tira. Camero, 12. Doncic. Intercept, nakuha ni Lorenzo. Napaganda pa. Right here. 2 points. Go 15 there. Now, 35 seconds. Samson. Traveling violation. Timeout. Busan. Time out. 8 seconds left. Score natin ay 18-15.